Dekat sumur. Allah. Ikan mandi. Mananya? Mana ya? Sauna terus teu aya. Pisangna mananya? Mana tahu aya keneh itu? Salasa. Teu aya. Teu aya nih. Iya, meureun teh urutna ieu. Iya, meureun urutna. Iya, kerja. Mana nih pisang? Kana si RT. Pisangna mana? Yuk. Gagal kita. Gagal ngalah cau. Atuh pancan ibak. Popit. Ke pasar mana? Pasar Jumat di mana? Tinggal ka ieu ngaibakan motor tuh getihan. Suasana kampung di kebun kilang. Ini di rumahnya mertua. Ini banyak yang nanya kan rumahnya gimana katanya. Keset ya. Ngesetkeun. Duka. Sumur kayaknya gitu ya. Ini semalam habis hujan ya. Tapi masih belum, air selokannya masih belum ada. Jauh Asya. Sejuk guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini jam 6:30 ya. Saya mau mandi dulu. Habis mandiin motor. Ini suasana di Kampung Kebon Gelang. Gimana sih, Mam? Aku lacat. Dan kan pada ibak kuciah hanut. Saha aya? Dia padahal nah. Cau nangka mah digoreng gitu cek lagi efek teh eta cenah lain cenah cau biasa cenah orang peuyeum we cenah da tos asap cenah kitu nyebutkeunana teh tos asap cenah aya oge cau nangka cenah ngan ditongos cenah ngan can asap.
Kacan. Aku citiis, imak Alim hoyong kuci panas. gila ya. Kios. Bang Bade ke mana? Ini itu. Ja, Jagung. ja, Jambu. ja, Ja. ja, Jambu. ja, Jagung. ja. Jaha. Naon jahe. Ini namanya Oh, koneng. koneng. Kenapa disebut koneng? Warnanya koneng. Bumbu apa? Ikan. Ikan goreng. Adik. Kamana? Ikan.
Hmm.